His king will never end. Luke chapter 1 verse 33 pulang athepi en ponsi ke damtang ningkan surihinia ningkan Zion Baptist Association nang sengdet pen pining ningkan surihini ra ingko rapho ningkan anke ningkan ingko rapho nang kichok mar lelangso mission compound long Silver Jubilee katalon ponlong Bangso Rutalin Jubilee katalon jaimek Nipai Kre Trop Arni Pen Pangching Ponsi Nipai Kre Serkep Arni Mealong John Pangchu Pensi Me Japan Pupon Lapen Amealong Alohi ki Pachini Ponke Elias Pangchu Pensi Pachini Ponlo Alohi Amana Ping Pen Gachitong Dun Reverend Samson Singnar Christian Education Secretary Reverend K. Barnard Marak General Secretary ABC Reverend Pilai Kumar Global Coach for Church Plantings Reverend Pawangisbo Thumai Missionary Movelson Terang Vice President ZBA Elia Pangcho Executive Secretary Pehau Haikube Mission Secretary Lapen Joel Pangcho Mission Secretary Lapen Pinang Anabang Phubang Phiatum Chitong Dununti Zion Baptist Association Jubilee Akar Chuahut Arna Malam Kevan Lake Reverend Samson Singnar Christian Education Secretary Lapen Reverend K. Barnard Marak General Secretary ABC Pensi Jumisen Alam Than Pondo Bangso Jubilee Katalon Ponalong Fellowship Hokebrai Sian Chetong Ponsi Aliralon Chipi Ponpen Khoya Satumpen Sitami Jumisen Arnam Alun Lun Pondo Lapen Ningkan Ingko Rapho Rutalin Jubilee Arnam Mahir Jume Sitami Raratumpen Ardom Pon Halapulam the nang kipachini panatengke Zion Baptist Association Silver Jubilee katalon ponlong ke arna mahir jumi panajoksi Zion Baptist along munduli mate fellowship hokebrai sikedo ningarong pigloputa thanpong ningkan ingkoi rafo ha surihini aningkan pen ajak kiding pi nilitum kiduk kisung ke boyang bong pensi labangsu association nang jalo lapente non hala bangso hut monduli hini pensi bangso Zion Baptist Association nang chenglo bon sitami piniarni arna mahir jumi pen ajaksi to kawe Zion Baptist Association alo to tell monduli la pen fellowship to an pen hokebrai si an pen noklo lasinili to la bangso great drop pen ajai make bangke arna manong ke pache la pente hala founder atuma phan niltum ka chikimo pon la pente kado kawe lun jume he pen ning si parong lahai ajai mexi nilitum la kado kawe deng ponno lasila pini ke angdung kiti ajai mex tame nilitum chipari deng ponno la pente pini ke nilitum Halloween pen ke chopapon alu his tame nang lelo jene Assam Baptist Convention la pente Nagaland pen choir group atum la pente chairman Nagaland pen tanilitum long nanglilo sila kado kawe nilitum ningarong chipi parpik lo la pente armu ka chitong stami ini ke ongdung lu lasi nilitum ningarong pik lasi la kado kawe nalitum paper media tum stami heglong lo armu ko an ongma nilitum kangni atiman stami dorde set anu lasi la kado kawe nalitum peklang ponoti Karbia anglong solang dorat antam pamit sini po Karbia anglong angbong Zion Baptist Association sitami kuan cingthur ponoma labang salam lakado kawe solang dorat sitami sini pon po apa sinang litum lakado kawe kepasi thangji pansi nili tu mahin pen tuning report News report Karbing Long Life